video kali ini kita bakal nge-review slime. Kali ini kita bakal ada taro slime. Yeay. Taro tofu slime, yes. Buka. Yeay, dibuka. Dibuka dikit. Iya lagi. Ini apa? Stretchy. Ini stretchy. Oh, udah bau tuh. Wow. Udah Ada juga. dan ini tuh slime-nya unik, jadi kalau dipegang sama orang yang berdosa lengket. Ya, Jadi kita bakal kameranya yang megang. order ya, kita bakal order. banyak dosa guys tuh, banyak dosa. Gampang megang kamera baik dosa. Tidak. Ini guys. Nah, gitu dong. Tetotelo. Kita bakal order ya. Iya. Ini kita bakal ngadain giveaway Dan bazar. dan bazar. Itu apa iniannya? Apa sih? Syaratnya Iya. kan kita bakal ngadain bazar, giveaway dan apa? Udah bazar dan giveaway. Iya. Nah, bazarnya ada di mall Taman Anggrek, Taman Iya, Anggrek ada. aja. Ya Taman Anggrek. Oke aja. Iya. Terus syarat untuk giveaway-nya kalian bisa kalian bisa harus tangkepin kucing aku soalnya kucing aku ada yang lepas dari rumah aku, jadi kalian harus tangkepin di tulisannya Dona. Iya. Itu kucing saya loh ya. Dan follow Nama Instagram kita Iya. kalinya dia. ya, nama Instagramnya JJ Malu, JJ Mandalusi. Dan Okay guys, thanks for watching. Hope you like this video and don't forget to Subscribe. comment, share, like, and subscribe. Bye. See you next video. dan